Vanglo? Non lo nangpo abang ave ma? Do, pulo. Kali non lo nangkeng pen vangloksi. Nangpo abang ave ma pulo. Kali. Ne keng pen ne kevang kali ke ne ke. Nangkeng pen kali ma? Oh. Kopi pen le vang ente? Sandal pen ne kevang. Sandal pen? Oh. Nangkeng pen kali? Kali ne ke. Kopi pen sandal pen, sandal pen. Sandal pen? Oh. Ne keng pen kali. Sandal pen da? Oh. Nangkeng pen kali. Sandal. Oh, kiri. Nisi bul dalam de. Sandal pen si ba? Nangkeng pen kali bo. Taso, taso. Lu leng ada. Ai, ko nang tadi. Sandal pen si ba di. Nangkeng pen kali bo. Oh. Oh, taso, taso. Yes, sir. Langmesen pon nanglitum ta. Pini share kini ik pon de. Lapen like, comment, lapen share. What is your father name? Ne nangpo amen kopilo? Nangpo amen son po. Again, my father name is son pu nangpo nang, nangpo amen kita nangpo. Non ne nang nangpo. What is your father name? My father name is English name puni. Oh, English name. My father name is Godred Sol. Pi amen lake? Oh. Godred Sol? Oh. Godred Sol pi amen lake? Pi amen lake? Oh, ne va amen lake. Pi amen lo mako lake. Godred Sol ke. Ne pa, ne amen lo. Oh, ne va amen lo. Nang va amen? Pi amen lo ko lake Godred Sol ke. God. English pen son lo. English pen son lo? Oh. Ake belek pen ko son lo ante. Amen ke he. Hori Lal Ingti. Oh, nangtum ante Godred Sol pu pilo ante lake. To English pen lo lake, Okhomia pen lo. La, eh? Hori ke God lo mati. Lal ke red lo mati. Oh no. Anke? Sol ke he. Ingti. Translate le. Mane nang translate le? Oh, mane nang bang ke? Hori Lal Ingti pu ke? Mane translate le? Oh, mane Hori ke God. Anke Lal ke red. Ingti ke Sol. Mane English pen ke God, red, Sol. Ai, korang ta. Oi. Kevang ke? Nangkeng pen kali. Pi pen ha? Sandal pen. Sandal pen.